Qırımda köydeşler körüşüvleri mevsimi devam ete ve bugün biz güzel yerlerden biri, Ğavr köyüne keldik. Adet üzre ğavrlılar bu acayip meydanda Belbek özenniñ yanında toplanalar. Bu yıl endi otuzıncı yıl eken, yubiley eken qoşulğanımız. Hayırlı olsun epimizge. Mına, bir yıl keçti, kene de keldik bu köyümizge, köydeş körüşüvine azırlandıq. Kene bayağı cemaat keldi. Endi yazıqlar olsun, mında doğğan qartlarımızdan pek sayılı kişiler qaldı. Olar da endi qart olsa kerek, kelip olamaylar. Amma bizler, mına nesillerimiz, özümiz kelemiz, balalarımıznı, torunlarımıznı alıp kelemiz. Bu kelip, mına özümizniñ ana-babalarımız doğğan üylerine ziyaret etemiz. Mına bu meydanda kelip, qaveler içip, bir-birimiznen qonuşıp, bir yılğa daa özümizge bir küç alamız. Bu şiirimni Ğaurlı Femiye bitama bağışlayım, o da bugün bizim aramızda, burada otura. Şiirniñ adı Ğaur. Boykanıñ etegine bu yıl kene keldik bitam. Yürekten pek sevine Ğaur köyüne berdik selâm. Körüşken yımşaq eliñ tuta menim yaş elimden. Bu yerde seniñ eviñ öksüz kibi tura çetten. Selâm aleyküm, Femiye bita. Aleyküm selâm. Kene de sizni köydeşler körüşüvinde körmege pek memnünim. Nasılsıñız? Yahşım, şükür Allağa. Şükür, mına, öz, özüm ayaqlarımnen cürem, başım yerinde. Endi qaç yıl devamında mına bu köydeşler körüşüvlerine kelesiñiz? 30 yıl, yubiley mında, yubiley. 30 yıldan berli mına nemiz, epimiz kelemiz. Anam neli, Mahudur. Mahudur, e, babam neli, Ğaurlı. Bita, ya mına siz bu yerden çıqqanda, sürgün olunğanda, siz qaç yaşında ediñiz? Beş buçuq. Beş buçuq. E, nu, episini bilem, mına vagonğa nasıl yüklediler, nasıl kettik. Bu yerge kelgende ne duyasıñız, bita? Men mında kelgende ğururlanam, men qaytıp özümizniñ nemizge kelgenime. Bu tarafqa aylanğanda yüregim tolıp taşa. Çünki bu topraqlarda analarımız, babalarımız doğğan, qarbaba, dedelerimiz yaşağanlar. Biz de olarnıñ balaları olaraq kelemiz, torunlarımızğa aşılatamız sevgi mına bu taraflarğa, özümizniñ tarafqa. Meni Halife bitam köyde ocapçı eken. Amma mına bu sürgünlik olğanda bitam vefat ola, yaş. Gallâral degen yerde keçindi. Anamnen tizem qalalar. Kelip yaşağan yerimizni körmege. Soy-sopnen körüşemiz, anamların köydeşlerinen körüşemiz. Anam, babam ekisi de Boköylü. Köy balaban köy degil edi. Olğanı eki dane rus adamı bar edi köyçe deyler. Tatar köyü edi, temiz tatarlar otura edi. Bu köyde yedi sınıf mektep bar edi. Men bilgenimce, bütün köylerde dramkrujoklar bar edi. Anam ayta edi, biz ögrene edik, oynay edik, yürip bütün Abadalinağa kontsertler bere edik dep. Bu köyge kelgende avası başqa, yürek başqaca oynay, işleyir yürek. Onıñ içün bar, nasıl dey, tamırlar bağlı, naverno, bu yerge de. Yañı köpür yanına mezarlıq bar edi. Bütün dedelerimiz o mezarlıqçı edi. Şimdi onıñ üstün tegizlep üyler qurğanlar, bir şeyler. Bu yerde çoqraq bar, nemeniñ tübüne, köpürniñ tübüne avle turbanen suv aqıp tura. Rametli babam Ğaurde mında doğdı. Qarbabamnıñ adı İslâm edi. Dedemniñ adı Qadır. Üyde alâ daa tura. Bizler doğğannen ana-baba postoyanno ayta edi, Qırım bizim Vetanımız. Ğavr içün çoq şey eşite edim rametli babamdan, rametli bitam da Ğavrde. Vot, olar aytqan bütün şeylerni körip, bilesiñ, göñlüñ i köterile, i ekinci taraftan pek qıyın. Bu Ğavurge kelip, bütün köresiñ, что eski üyler, eski üyler, но bizim halq yaşamay. Bizim halq yaşamay. Onı körip, göñlüñde pek nemete. Kelgende yürekler ağlay. Able kelgende öyle уже oyumda, как kino baqqandayın netem de, qarbabamlarnıñ, babamlar, babam beş yaşına bala olğan. Qarbabamlarnıñ gektarlarınen bağ-bağçası olğan, bostanlığı olğan, üç oğlan, eki qız. Eñ büyügi Enver emcem on beş, on altı yaşına bala olğan. Babam beş yaşına bala endi bilmey. A Enver emcem bütün öyle atik, dalapkar, bütün üydeki ana-babasına körsetmey, dağğa partizanlarğa ötmek, aş öyle körsetmeyip, öyle alıp barğan. Olarnıñ ösken, netken, doğğan yeri, kak budto evelge kelgendayın, o zamanğa kelgendayın öyle duyam da özüm. Babam babası Abibulla qarbabam Ğavr camisiniñ imamı eken. Olarnıñ altı balası olğan. Onıñ içün o sebepten mında pek avesliknen, istekliknen avle kelemiz, balalarımıznı ketiremiz, torunlarını bilsinler, qoşulsınlar, ögrensinler. Bu topraqta bizim ecdatlarımız yaşadı. Ya mına siz kitap yazmağa isteysiñiz, e? Kitap yazmağa niyetlendik, ana Ğavr köyüni de qoşacağımız, qısmet olsa, ana istegen adamlar, istegen insanlar qoşula bileler. Ana malümatlarını yazamız, doğğanlarını, qayda sürgün olğanlarını, 44 senesi o eñ esas. İ kimler qaytıp keldi Qırımğa. Babam Velişa, anam Zübeyde bu köyden. Köylerini pek severler. Maqtay ediler, Ey, balam, köçürmegen bolsalar, epiñiz Ğavurda doğar ediñiz, epiñiz Ğavur balaları olur ediñiz, al bir kün daa anda yaşar edik, dep. Ne duyam? Ana-babamnı hatırlayım, ana-babam Vetanı deyim. Olar Özbekistanda qaldılar, men keldim Qırımğa, ana bugünde-bugün ana-babam Vetanına kep-kep kitem yılda bir kere. Vse kak bı zdes vstreçayemsâ, korni, babuşki, deduşki. Oçen hoçetsa znat, nu, vot, predıstoriyu, videt vseh, kto eşö est, svoi zemli. I kogda vot vstreçayeşsâ v takiye momentı, nu, volneniye takoye kakoye-to. Каждый год стараюсь приезжать сюда с семьей, чтобы почтить память предков, которые жили здесь. И мы ездим, также смотрим дома, где жили бабушки и дедушки. И это наш долг приезжать каждый год, не забывать и хранить как бы наши традиции.